Бүгүн бэс ыйын 12 күнэ. Өссө да хонорбут элбэх. Сарсыарда маннык зарядкалыыбыт. Уолаттар тураннар чэйдии олороллор. Дьэ, мантан аанньа бүгүҥҥү тылда уһуннахпытына дьоно-сэргэтэ оо хотор блин Алдаҥҥа түһүөхтээхпит. Бүгүн түһэрбит дуу? Хассын хас эрдэттэн Алдан өрүспүтүгэр түһэрбит эбитин. Где Лена зашла, там заходи, там, где ты стоишь, если прямо пойдешь, там ноги проваливаются, а здесь твердо. Хоммут биэрэкпитигэр рябина мас бөҕөтө, ону хайдах эрдэрбин сыырдым. Кыракый рябинаны дьиэм таһыгар илдьэн олордуохпун уонна бу Амма устун уста сылдьаммын рябина маһы аҕалбытым диэн өйдүү-саныы сылдьарбар диэн. Ол гынан баран өссө даҕаны устарбыт 5 хонук баар, 4 хонуктуу. Сибэккилээн номнуо сибэккитэ өлөн эрэр. Амма эбэ биэрэгэ үксэ маннык таас буолар. Аны туран буоллаҕына бу көрөҕүт дии, маннык сырымньы буолар. Уонна биэрэккэ таҕыстаххына били көн арый көнө сири көрдүү сатыыгын. Тоҕо диэтэргин хайдах да гыммытын иһин биэрэккэ көнө иһини булбаккын. Оччотугар буоллаҕына эн палаткаҕын туруоран киэһэ утуйаргар хас хасыардааҥҥа дылы хаста даҕаны сырылаан аллара түһэҕин. Вот. Аны туран палаткан анныгар маннык улахан глыба таастар түбэһимиэхтэрин наадалар. Онно маннык кыракый даҕаны түбэстэҕинэ эн көхсүгүн сискин анньыан сөп. Ол иһин буллан палаткан аннын эмиэ бардын ыраастанаҕын, көрүнэҕин. Аны маннык таастаах туохха түһэ сатыыбыт. Түүҥҥү кэмҥэ хонор сирбитин таастаах сиргэ оччотугар былааны били бадарааны тэпсибэккэҕин арыый даҕаны ыраас туох оҕус буолар аккуратнай оҕус курдук буолар диэххэ сөп атаххар киирэргэ элбэхтик ууга киирэҕин тахсаҕын буоллаҕа дии бэйэҕин суунаҕын уу баһаҕын өтүөлүүгүн ол аайы бадараан ньамарах бадарааннаах сир туох да биэрэктэр эмиэ бааллар ону оттоох сири көрдүбүт даҕаны онно барытыгар түспэккин Эбэтэр кумах, эбэтэр таас ордук буолар. Вот. Онтон ити туох диэххэ сөбүй? Биллэн туран, ярай сплавщиктар барытын билэллэр. Ол гынан баран, ону тэҥэ биирдэ даҕаны сплавка сылдьыбатах дьоннор эмиэ бааллар буолаа дии. Ол иһин кинилэргэ анаан Инник кылгас туохтарбын этэбин. Так, аны манна буоллаҕына араас атын сибэкки бөҕө буолна эп. Бу буоллаҕына аатын олох билбэппин. Биһи диэки маннык сибэкки үүнэрин эмиэ көрө иликпин. Баҕар ханна эмит ыраах баара буолуо. Хайда эрэ Анютины глазки майгынныыр курдук. Эмиэ да Львиный зев, эмиэ да Анютины глазки. Ким диэн эбитэ буолла наһаа нарын кыраһыабай баай эбэкки. Аны туран сардааналары этэр буоллахха, биэрэк барыта сардаана. Ол гынан баран көрдүгүт биир даҕаны сардаананы уста иликпин бары бутонах тураллар. Ол это аһылла иликтэр. Оттон аатар сплавпыт түмүгэр бүтэһик күнүгэр биир эмит аһыллыбыт сардаананы көрөн устубут киһи диэн баҕа санаа баар. Ол оннугар дьэ маннык маҕан кулун кутуруктара буольнайдар, наһаа красивайдар, наһаа үчүгэйдэр. Олох сыһыыга киирдэххэ үп-үрүҥ, сап-саһархай буолар. Сөп. Дьэдьэн хайдах курдук чычымахха үүммүтүн көрдөрбүтүм дии. Бу биэрэк буоллаҕына үрдүк, хайда эрэ мыраан курдук үөһэ онуттан бэһэҕэ хойут баайа кэлэн. Уонна сүрдээҕин бырдахтаах. Бырдах ийэтэ аҕата буоллаҕа дии. Диэн онно үөһээ таххан көрбүт киһи интэриэһинэй буолуо этэ. Вот. Субу курдук дьэ. Хас да хонук билин үс хонук Амма эбэбит устабыт, онно төбүтэһик хонукпутугар Алдаҥҥа киириэхтээхпит. Алдан оттон бэйэҕит билэргит курдук аата этэринии кэтит даҕаны, күүстээх даҕаны манна буоллаҕына наһаа үчүгэй уу чуумпу. Бүгүн итийбитэ хас да хонук буолла, онон буола уубут быдан сылыйбыт. Мин хара маҥнайгыттан сөтүөлээн иһэр буоламмын уу температурата төһө сылыйбытын эппинэн-хааммынан туох диэххэ билэбин. Онон бүгүн буоллаҕына сарсыарда өр да өр сөтүөлээтим олох. Күнүс эмиэ сөтүөлүүрүм буолуо, киэһэ биллэн туран эмиэ. Чэ. Баран эрэбит, айаҥҥа турунан эрэбит. Ээ, юнгабыт кыайан олорбокко. Хватит тебе уже. Дэрэ, ыстан эрэ. Запрыгивай. Давай сейчас. Здесь запрыгивайте. Сейчас отсюда толкну. Готовы? Готовы. Труду и обороне. Главное, чтобы ты был готов. Я-то готов. Видели? Видели, видели. Сүүнэн көлүөнэ дьонноро олорон ааспыт дойдута сахалыы тойукка туойуллар ырыаҕа ылланан эрэдэҕи Чэгирэ үөрэ күттүгэр турар, Киэһэ сөтүөлүүллэр, сарсыарда сөтүөлүүллэр, күнүс сөтүөлүүллэр. Уопсайынан ууну кытта доҕордоһоллор эбит. Уонна уу кэлиитин ол ыскамыайка оҥорбуттар, эрик үрдүгэр олоро эрэн кэпсэтэ-кэпсэтэ маныыллар эбит. Хас биирдии ыалга мотуоктаах, Кто чем занимается? Вот так, вот так, вот так, вот так. Тыл-тыл Дьэ, сүрдээх улахан тыал түһэн, хас биирдии бэйэбит парадкаларбытын тутан олордубут. Аха, скейдан кэллибит Дьэ доҕоор, эрдэ бу күннэргэ наар хойут кэлэр этибит. Көрүн эрэ бу Амма өрүстүн хайдахтаах курдук долгуннара турар ээ. Наһаа цветной. Ухата. Красота. Бүгүн ардах түстэ, тыл да тыл түстэ, оннуттан бу саамай күтүүлээх ухаабыт, киэһээҥҥи аспыт. Дьэ бу ардах түһэн баран бары дождевиктаах олоробут. мужские чашки? Где мужские чашки? Биллэрин курдук, ардах ааспытын кэннэ бырдах ийэтэ аҕата биһиэхэ арыыламмыт килиэппитигэр кытта түһэргэ дылы. Оо, наһаа үчүгэйдик аһыылар обут.